Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon, taerogi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti man nakigayem, apusa. Manakigayem apusa ni Fluffy. Saan la adagiti pada na apusa ti gagayem na? Ngam oray pa'y dagiti aso. Managisem ni Fluffy. Kan may sapay, anapintas nga ugali na, kat saan anaimot. No adda kanan na, mangted daytoy kadagiti kakadwana. Aso man, wano pusa. Nasingpat ngamin ti amo na abalasang, nga iso tinagtuladan na. Ngam dimteng ti panawan, anagtrabaho iti adayo ti amo na abalasang. Kat man-mano pa yun nga agawid. Gapo iti dayta, man-manumet ang makapangan ni Fluffy iti tarawon. Iti maysa nga aldaw, ka. Apa nakikaro ba ka, Fluffy? Awan pa'y ngamin ti among ko, kat mabisin akon. Adda ka di makan dito'y ayan mo? Amang matawa lang akla nga pusa. Awan ti balay ko, kan awan ti amo kakaskan ka. Karkaro na rigrigat ti piyag ko ngumitisi ka. Uwan anya. Mang anak lang kadagiti makitkita ka makan. Nga kadagiti igid ti dalan. Kan dagiti tadda dagiti aso kan pusa talakanda. Meow. Kita mo? Adda dakkel nga aso amang mangan. Ni bantay dayta. Sa bantay tinagan na. Tayo ti para bantay ti dakalabalay ti bakat kan lakay. Meow. Nakadutikan kanan na. Amangan no saan na ama ipos dayta. Maibos na dayta. Tadutikan kanan ni bantay. Amangan no mabalin ti dumawat. Ay sus. Sana mabalin. Tadaytang aso ti kaimutan nga aso na po utak. Meow. Kasta ka di? Adakan ka. No kaya't mga padasan ti dumawat. Man nakikayam akmat. Adumat ti kayam kong aso. Padasak man. Kayam abantay. Sino ka? Siyak ni Fluffy. Di man nakikayam apusa. Pumanaw ka ditoy. Umayak ko madumawat iti kang kanang bantay. Nakumot ka matulad. Taol ka, taol. Pumanawak man lang. Saan ka nagsubsuble? Sobra kamat bantay. Saan ang nasaya at dinaramid mo kin ni Fluffy? Di ka man makibibiyang dita. Umaylaang mat dumawdawat ti kanan na. Nginarngaramkit din. No, urumbang laeng tayo kan ko na. Ha? Naungat ka unay bantay. Di mo amo ti makigayom. Si Kanto pa'y. Saan ka mat agayam o nagkabalay ta? Amo ka. Oh. Sa anak mat at dumawdawat kan kay ti kanom. Siya, ti paborito na giti amo ta. Ta siya, ti para bantay dito'y dakkel abalay da. Si Kangay, cute ka laeng. Day talang mat ti serbim. Awan sa balin. Oray taado ti gagayom ko. Si Kangay, awan apulos. Oray agbiagak, oray awan gayem ko. Ho. Imbagam day takdaram nga rod day saaw. Ay na, naglayang atalaga ni bantay nga agbantay dito balay, bakay. Kabutang dagitag tatakaw, tatalagaan na ungay. Oray no kasto arabe, awan ti rumbeng nga pagdanagan ta. Saan nga may naman naturog atarakan ni bantay. Iso asiguradaw, asaan tatasarkan dagitag tatakaw. Iso nga rod nga ibagbagakan ka. Mabalintan apasyaran dagiti anak ta ijay syudad. Tadamat ni bantay analaing agbantay. Ay, una niya.
Nabayag na plano tatag bakasyon. Parikot talang amin ti agbantay dito balay. Iso nga inton bigat. Agpariserbatan ititikit ta. Tapno makapagbakasyon tamot ije syudad. Maturog ta nga rudan. Ta sigurado ang nasimbang titurog ta ita. Tada ni bantay. Apay nga grup-grupat dagiti amo ta alakay ken bakit. Saan mo pa'y gayam nga mo? Anya ti Jack amo. Apay ko mga ibagakan ka. Kat saan tamat nga gayam? Ibagam mo no saan. Saan ko nga ibaga? Sige, agtaol ka lata kingat kay kayat mo. Di ta ka man lang. Bagay, naisaganap ka din ti malita ta. Uwid lakay. Sa dino nga ta. Di papanandag iti amo. Kasanungatan ti tarakem ta nga asaw. Asino nga timangpakan kadakwada. Imbilin ko Sino nga agpaiso nga itimang pakan kada kami. Ay, nagpaiso. Mga numabayag da iti papananda. Sige nga raw ta. Siguradong agbantay ni bantay. Bayat ti panagbakasyon ta. Talagang agbakasyon dagiti amo mia. Kasano kami ngay. Awan mang pakan kada kami. Agpapada tayon. Awan mo't dagiti among mikin ni bantay. Sa dino ti papananda. Meow. Mapanda ka no agbakasyon. Narigat ti maawanan iti amo. Kas kanya. Awan mang pakan kanya. Amok dayta, Fluffy. Imbag taman nakigayamak. Atulat ta dagiti kakayam ko. Amang pakan kanya. Kasta ka di. Ni bantay akadwam. Talaga narigat agayaman dayta. Meow. Kinunampay. Saktupay. Kanayon nak nga apaun. Kasta ka di. Iso nga itatawan dagiti among mi. Makaamon iti biyag na. Panawak mo ta. No apay mat nga minakasta ti ukali na. Baybay amon, Fluffy. Agor nung takit di iti gagayim ta. Bayam nga agmay-maysa. Putno dayta kinunam. Hala, umay ka. Iyam-am mo ka. Kadagiti dadto ang magagayam ko. Sige, Fluffy. Bisina ko na. Apay ngawan mo't langan timang tad iti kanag. Kasano ka makapagtaol iti napigsa no jak mangan. Kasano ka makabantay iti rabi no didak pakanan. Mabisina ka talagan. Ay, agtaulak iti napigsa. Bareng adama kang ngagakaruba. Kat umaydak ikan iti kanag. Manuruta ko na talaga. Meow. Saan nagpakaturog ni bantay? Taon na taon. Awan mat nga min dagiti among ta. Kat mabisin siguro. Iso at taol. Aguray ka mat. Tayo nakuntan. Mamang ano kagatan na ka. Napudot ti ulo na tamabisin. Diyan laban kami. Abay, di ko na. Gapo tadakkel. Tsak kabalan na labanan. Meow. Isarsarak mo dayta bagim. Ngal-ngalan na ka dayta. Sakti na ka mo. Kabayla kalabanan ni bantay. Mabisina kon. Pakalanda kon. Sumartong ka taol na taol. Wano saan? Taasino ka kumaamang diktar kanya. Di mo ka di amok. Nga daw kami ang mapilpilwisyom. Kapoy di pa nagtataol mo. Awan bibiyang ko. Sumartong ka nga taol. Yung karkara na din. Kakatwa ka pusa. Agpakita kayo. Tapos sumartong nga taol na jabantay. Nagado kayo. Nakita. Ako naman siguro. Ang may sa kanya. Ado kami. Meow. Ado kami amang karamot kun ka no di ka sumartong nga taol. Saan kayo kabutang? Uray ado kayo. Nagbabasit kayo. Kasta kaya ma. Managtagi basit ka pa gaya may di padam ngayop. Sige, aglalaban tayo. Tap numapanag na ka no asino kada tayo tinatorturad. Ken nalalaing alumaban.
Kakadwa! Darop! Meow! Duda! Nakapsutak ka sa anak ka naman. Diyak inakabalan. Karamutan tayo ni Bantay! Uston! Sardagan dahon. Ang kakapsutak. Anay! Gusto ka, Kakadwa! Ah. Gusto ka lang! Wanya, Bantay! Natangsit ka lata! Meow! Kasyanda ko ba? Kunang lang na sino ka? Agpating gamot kayam ti kabalam! Ikanda ka din ate ka na. Anay ko. Awan ti maitin magin kakanam! Tayo di ato ti kanam! Di mo mo ti mangtad! Meow! Anya. Oh! Amom kaditan na niya tirik na ti mabisinan! Awan ka di kada kayo ti mga sikanyak. Manungal dawa sa anak-anak nagan. Makamong kay tibiyag mo! Kakadwa! Panahon tayo ni Bantay! Meow! Saan nakapanawan? Agsubli kayo. Ay, awanan. Pinanawan dakon. Agmay-may sa akon. Anya, Bantay. Kas kalaka kaasin di tasuli. Sa dino tinagapwam. Nagapuak ija ayan dagiti gagayem ko sa anak-anak isinan ijay. Si Kangay, anya tinapasamakan ka dito'y. Nagadumat ti sugat ti tarupam. Kinaramutan dak dagiti adu apusa. Makitam dayta. Awan ngamin apulos kayo mo. Iso nga awan ti mga asikan ka. Di nakadikasyan. Yalaan na kumaiti ka na kadagiti gagayem mo. Tapno ada pamigsap. No gayem ka kumaa. Aramidak dayta. Ngam san nakmat ngamin na kaya tagayom. Iso apasensya kan. Anya. Saan ka na natagari dita? Saan ka nga agtaul-taul na maturugak? Saan ako na makapagtaol? Tagkakapsutak. Nasayat mo't tapno sa anak amarengreng. Anya? Pinanawan nyo ni Bantay nga't may maysa? Meow! Inikan may teleksyon na! Meow! Kasano? Saan ngamin nagpakatorog? Taol-taol! Iso ngay naibak dagiti kayim ka pusa. Nagtitinulungan mi kinalamutan. Anya? Daytan ti pangkarigatan na. Awan namin ti kayim na. Katawan ti mangisakit kan kuha na. Meow! Kasimat! Inakit kan iti kanan na? Anya? Meow! Paramidam di kasta. Idin to ta idiso ti adda kanan na. Di nakapulos sinikkan. At sino kumati agsisinakit? No saan ada tayo matlaan? Meow! Makamu ka, Fluffy. Meow! Pamangan no kalpasan na tulungam. Si Kapay ti dangran na. Kakakasya kon. Awan lang arod kadwak. Awan pa'y masyan amang pakan kanyak. Siyak tayo toy! Ni Fluffy! Lafi. Kasaan nakakayam? Nang para kanya, kayam kalagta, iso anas kan atulungan ka. Himayak, tapnoy kan kay di ka na. Agyaman na, Fluffy. Idisok dito sa buwanang di ka na. Mabisina ka talaga. Mabitlaan, iyalaan kay di naman adanam. Agyaman na. Fluffy. Sino mamadanam? Bantay! Agyaman na manon. Fluffy. Manipod ita. Balbaliwa kunti madi nga ugalik. Kaya't kumot. Ti agbalin akas ken ka. Aman nakigayam. Kasta naragsak ngamin ti ado ti gayam na, Bantay! Impakita ni Fluffy ken ni Bantay ang naragsak ken nasaya at unay ti addaan iti gayam. Iso ani Bantay ti mulad maten ken kuana. Nagbalinan daytoy aman nakigayam. Katkas ka ni Fluffy, imado ti gagayam ni Bantay.
Bueno, obing, ditan tinaggibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.